זאלט מען דף קנ ג עמוד א', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, מיין די טעלעפאן sponsor רבי ישראל פרענקל, לעילוי נשמת זיין זיידע דער דאראגער רב רבי שמואל בן רבי שרגא פייוויש עליו השלום, לזכות זיין זיידע רבי מאיר יצחק בן חיה חוה לרפואה שלימה, די מיין מיין זון'ס מחותן, מיין מיין מחותן, מיין זון'ס שווער, לעילוי נשמת זיין זון אברכים ר' משה בן להדב בן חיים לחיים ר' אהרן שמואל, די אייבערשטער זאל העלפן די תורה זאל זיין לעילוי נשמתו. זאגט די הייליגע גמרא, ההיא מתנתא דהוה כתיב בה, ס'איז געווען א מעשה מיט א שכיב מרע וואס האט געשריבן אין א שטר די following לשון, איך געב אוועק די מתנה, און האט צוגעלייגט אינטערסאנטע ווערטער, בחיים ובמוות. so ס'איז געווען א אזא סארט שכיב מרע מתנה פון מקצת נכסים, און מ'האט געמאכט א קנין, וואס בדרך כלל האט עס א דין אזוי ווי א מתנת ברי, היות ער האט איבערגעלאזט פאר זיך א שטיקל מיינט I'm not, he's not ready to die yet, אויב אזוי קען ער נישט חרטה האבן אפילו אויב ער איז געווארן געזונט. but ער האט צוגעלייגט דא א אינטערסאנטע ווערטער, ער האט צוגעלייגט די ווערטער בחיים ובמוות, איז יעצט די שאלה וואס האט ער געמיינט, what was he referring to ווען ער האט גענוצט די, ווען ער האט געשריבן די ווערטער. so רב אמר רב זאגט הרי היא כמתנת שכיב מרע, היות ער האט גענוצט די ווערטער ובמוות איז עס נאר חל לאחר מיתה, טאמער איז ער געזונט געווארן נאכדעם קען ער ארויספעקן, אזוי ווי אונז האבן געלערנט אויבן אז ווען ער איז א מצווה מחמת מיתה, אויב ער זאגט ארויס בפירוש אז ס'וועגן די מיתה, אויב שטייט ער אויף נאכדעם קען ער חרטה האבן, דא היות ער האט דערמאנט במוות האט ער געזאגט אז ס'וועגן מיתה, אויב אזוי איז עס נישט חל לאחר נאר לאחר מיתה און ממילא ביז אהין קען ער cancel ען און מאכן changes. ושמואל אמר שמואל זאגט הרי היא כמתנת ברי, ער האט געזאגט מחיים, אויב אזוי האט עס א דין אזוי ווי א מתנת ברי, א מתנת ברי קען מען יא חרטה האבן. פארגעט, א מתנת ברי קען מען נישט חרטה האבן ווייל דו ווייסט פונקטליך וואס גייט פאר, ער האט איבערגעלעבט, ער איז געזונט, ער בלייבט געזונט, אויב אזוי קען ער נישט חרטה האבן. און די גמרא איז מסביר. רב אמר הרי היא כמתנת שכיב מרע, ס'האט הלכה אזוי ווי א מתנת שכיב מרע, פארוואס מדכתיב בה במוות, היות ער האט געשריבן די ווערטער במוות, אחר מיתה קאמר ליה האט ער געמיינט צו זאגן ס'זאל חל זיין נאר לאחר מיתה, ער האט גענוצט די ווארט במיתה. והאי דכתיב בחיים, ער האט אויך צוגעלייגט די ווארט בחיים, סימן בעלמא דחיי, ער האט סתם געשריבן אזא לשון אזוי ווי יהי רצון, הלוואי זאל ער לעבן, ער האפט צו לעבן, ער האפט ס'וועט אריבערגיין. so רב האלט די ווארט וואס ער שרייבט במוות אין די שטר, that's the main focus. ער לייגט צו בחיים, דאס איז אזוי ווי א גוטע מזל, א גוטע סימן, ער האפט, he is hopeful it should work out. היות ער האט דערמאנט די מיתה, האט ער נישט געוואלט פותח פה זיין אל תפתח פה לשטן, ס'כאילו ער זאגט די אייבערשטער זאל אים ראטעווען פון דער קראנקהייט ער זאל נישט שטארבן. קומט אויס ס'האט א דין אזוי ווי א מצווה מחמת מיתה, וואס די שכיב מרע קען חרטה האבן אפילו אויב ס'איז געווען א מתנה במקצת און אפילו אויב ס'איז געווען א קנין. נאר גראדע די נאמען חיים איז פון די most common נעמען וואס מ'לייגט צו בשעת א מענטש דארף א רפואה, ס'דא מענטשן לייגן צו רפאל, ס'דא מענטשן לייגן צו אלטע, חיים איז פון די most common ones. רבי חיים קאניעווסקי פלעגט זייער שטארק מוחה זיין ווען מענטשן האבן געהאט אזעלכע נעמען אשר לא כתיבות בתורה. One of the worst ones were שירה. די נאמען שירה איז אים זייער נישט געפאלן, גאנץ א מאדערנע זאך, ס'האט נישט קיין מקור. so איז אמאל אנגעקומען א בעל תשובה צו רבי חיים מיטן נאמען ארז, which איז א common ארז, ארז, כארז בלבנון ישגה. ארז איז א בוים, א טענענבוים. ס'איז געווען אין די ביי די פרייע ביי די ביי די מאדערנע איז זייער א common א common name. האט ער געזאגט אז ס'איז נישט קיין נאמען וואס שטייט אין די תורה. האט ער געזאגט שטייט כארז בלבנון ישגה. האט ער געזאגט יא אבער ס'שטייט נישט אלץ א שם. זעט אויס אז די איד איז was somewhat אביסל געטראפן דערפון. ער איז געגאנגען צום בעלזער רב אפאר וואכן שפעטער, האט ער איבערגעזאגט וואס רבי חיים האט אים געזאגט. האט דער בעלזער רב געזאגט שיק א message צו רבי חיים און פרעג אים וואו שטייט אין די תורה די נאמען חיים אלץ א נאמען. It's never mentioned. ס'שטייט נישט אין ערגעץ. so איך ווייס נישט צו ס'איז א מעשה שכמעט היה צו א מעשה שהיה, ס'איז א געשמאקע מעשה פאר ביידע, take it take it for what it's worth. על כל פנים, אינטערעסאנטע זאך אז די אסאך פון אונזערע נעמען, צבי, אריה, דוב, זאב, זאב, איז נעמען וואס שטייען אין די תורה, but נישט אלס נעמען. נאר וואס דען? ס'איז פארשידענע נעמען, נפתלי קענסטו זאגן איז צוגעגליכן צו צבי, נפתלי אילה שלוחה, okay האט מען געגעבן צבי, יהודה איז א אריה, פיין זאל זיין, בנימין זאב, פיין. אבער וואס איז מיט יששכר? What happened over there? וויאזוי איז יששכר געווארן בערל? דו זאגסט מיך ער הייסט חמור, okay, יששכר חמור גרם, okay, make sense. ווי קומט יששכר צו בערל? so ס'איז דא עפעס א ספר האב איך געזען אמאל רבי דוד שמיל האט מיר געוויזן, ער וויל זאגן אז. וואס האט יששכר מיט דוב? פיין, נאך אזוי ווי צבי מיט נפתלי מיט צבי איז יששכר מיט דוב, דאס איז די קשיא, וואס איז די שייכות? סאיז דא איינער וואס זאגט אז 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 ס'איז א לשון פון דובדבן, א סארט berry, און אויף דעם הייסט עס בערל, ס'דא ער ברענגט א מקור אז אז ס'איז א סארט cherry, אז ס'איז א סארט berry, berry, ס'איז א berry, okay זאל זיין, but די אמת איז אז פון די אלע נעמען איז חמור די איינציגסטע וואס שטייט אין די תורה אלס א נאמען. שכם בן חמור, שכם בן חמור איז the only one. פארשטיי מיר שוין, פארשטיי מיר שוין פארוואס מען נוצט עס נישט אלס א נאמען. פארוואס? בלעם איז אויך קיינער נישט איינגעפאלן צו געבן, you know what I mean? ביי קורח זאגט מען ס'איז א גרויסע נאמען. בעצם זאגט מען, כ'מיין די חוזה האט דאך געזאגט אויף קורח אז ער איז געווען גאר א גרויס איד, אין משיח צייטן וועט ער זיין משיח אליינס, איינער פון די גרויסע גרויסע אידן. ניין מיט א שבת מיט א ק, יא. I'm not saying you said it, איך האב גארנישט געזאגט. okay, נאכאמאל, צו רב אמר הרי כמעט נשכיב מרב מידי כסיב בה במוות, אחר מיתה קאמר ליה האט ער געמיינט ס'נאר חל זיין לאחר מיתה, ואידך סי' בחיים סימן בעלמא דחיי האט ער געזאגט הלוואי זאל ער לעבן, ושמואל אמר הרי כמעט נתברי, ניין די real focus איז די ברי, מדכתיב בה בחיים, ס'שטייט בחיים, מחיים קאמר האט ער געוואלט ס'זאל חל זיין לעבן, האט עס א דין אזוי ווי א מתנת ברי, איי האט דאך דערמאנט במוות, והאי דחסר ווי במוות, האט ער געזאגט כמאן דאמר מעתה ועד עולם אזוי ווי ביז 196 until 198, as long as he's gonna live from now till when he's gonna die, so לויט שמואל דער בחיים וואס שטייט אין די שטר איז דאס די עיקר, ס'איז כאילו ער זאגט ביז די 120, which means by default you don't want to think about it, אבער נאך 120 what's usually gonna happen איז די person is gonna pass from די וועלט. אמרי נהרדעא, האבן די חברה אין נהרדעא געזאגט, הלכתא כוותיה דרב, דא מען פסק'נט להלכה למעשה אזוי ווי רב, אז די מתנה וואס שטייט בחיים ובמוות האט א דין אזוי ווי א מתנת שכיב מרע און ממילא אויב איז ער אויפגעשטאנען פון די קראנקייט, היות ס'האט הלכה אזוי ווי א שכיב מרע, קען ער חרטה האבן, און דאס איז א גרויסע חידוש, ווייל בדרך כלל בכל הש"ס ווייסט מען, די הלכה איז אזוי ווי שמואל ביי דיני ממונות, אבער דא פסק'ט מען אזוי ווי רב, יא מען גייט פסק'נען אזוי ווי רב. אמר רבא, זאגט רבא, ואי כתיב, טאמער שטייט אין די שטר מתנה מחיים ובמוות, אביסל א change, פריער געשטאנען בחיים ובמוות, טאמער די שטר, זאגט רבא, טאמער, נאך א caveat, נאך א חלק פון די תנאי, טאמער שטייט מחיים, איז עס קונה איז א קונה די מקבל מתנה די נכסים immediately, און ממילא קען נישט די שכיב מרע חרטה האבן, ס'כאילו ער זאגט מעתה ועד עולם, פון די סעקונד און ווייטער זאל עס זיין ממילא גייט עס חל זיין right away אזוי ווי א געזונטע מתנת בריא. אמר אמימר, לית הלכתא כוותיה דרבא, מען פסק'נט נישט אזוי ווי רבא. אמר ליה רב אשי לאמימר, פשיטא לכאורה איז א דבר פשוט אז מען פסק'נט נישט אזוי ווי רבא. דהא אמרי נהרדעא, די חברה אין נהרדעא האבן געזאגט אז הלכתא כוותיה דרב, מען פסק'נט אזוי ווי רב, וואס ער האט געזאגט אז בחיים ובמוות הייסט עס אזוי ווי א מתנה פון א שכיב מרע, אויב אזוי די זעלבע זאך גייט זיין ווען מען זאגט מחיים ובמוות, וואס האסטו מיר דא מחדש געווען אז מען פסק'נט נישט אזוי ווי רבא? זאגט די גמרא מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען אפשר דארף מען מחלק זיין מחיים און נישט בחיים, again only מחיים, מודה רב זאל רב מודה זיין אז די מתנה זאל חל זיין בחיי הנותן, קא משמע לן לאט דארף מיך אמימר לאזן הערן ניין ס'איז נישט ריכטיג נאר אפילו די לשון מחיים וואס איז כאילו א ברכה ער האפט צו לעבן ער האפט צו בלייבן לעבן מיט דעם אלעם it's only א תפילה אבער באמת די עיקר כוונה מיינט אז מתנה זאל חל זיין לאחר מיתה. פארציילט די גמרא ההוא דאתא לקמיה דרב נחמן לנהרדעא, ס'איז געווען א מענטש געקומען צו רב נחמן פון נהרדעא, ער האט געוואלט פרעגן די שאלה, א מתנת שכיב מרע וואס שטייט בחיים ובמוות און ער איז געזונט געווארן, קען מען חרטה האבן אדער נישט? שדריה לקמיה, האט רב נחמן געשיקט רבי ירמי' בר אבא לשמטמיה, האט ער געשיקט די ווערטער צו רבי ירמי' בר אבא אין די שטאט טמיא, ער זאל פסק'נען די הלכה. נאר רב נחמן אליינס האט נישט געוואלט פסק'נען, פארוואס? אמר האט ער געזאגט, הכא אתרא דשמואל, דא אין נהרדעא איז די שמואל דער מרא דאתרא, ער איז דער רב פון די פלאץ, אויב אזוי היכי נעביד כוותיה דרב, איך קען נישט פסק'נען אזוי ווי רב אין שמואל'ס שטעטל ווי שמואל איז דער רב, so even though די הלכה איז מען פסק'נט אזוי ווי רב, האט ר' נחמן געהאלטן ס'פאסט נישט אין זיין שטאט אין זיין territory צו פסק'נען against אים, און מילא האט ער געזאגט האט ער געשיקט צו ר' נחמן, ר' נחמן האט געשיקט די שואל צו די שטאט שמטמיה, דארט זאל ער פרעגן רבי ירמי' בר אבא צו פסק'נען אזוי ווי רב without any issues, ס'זאל אים נישט באדערן. כ'דענק יארן צוריק איז געווען א שאלה אין באבוב, ס'איז געווען א בחור מיט א מיידל ביידע האבן געהאט א medical condition, און ס'האט מען געטראפן א, ס'איז געווען א צוגעפאסטע שידוך, די פראבלעם איז געווען די איידעם מיט די שווער האבן ביידע געהאט די זעלבע נעמען, so איז ער, זאל מען זאגן ביידע האבן געהייסן משה, so איז ער געגאנגען צום רב זכרונו לברכה און דער רב זכרונו לברכה האט געזאגט אז ביי אונז האט מען נישט געמאכט קיין עסק פון דעם, אבער די עסק איז פרעג דריי רבנים, איך געדענק נישט אלע דריי, איך געדענק ס'איז געווען דער רב חזקאל ראטה האט געזאגט ס'איז נישט קיין פראבלעם, א צווייטער, און די דריטע איז געווען דער ראחמיסטריווקער רבי. און דער ראחמיסטריווקער רבי האט געזאגט אז פרעג מיך נישט ווייל ביי אונז אין סקווער האט מען מורא'דיג שטארק מחליט געווען אויף אים so don't count me in, like he walked away. די זעלבע זאך אמאל איז דא א זאך פרעג מיך נישט I don't wanna get involved פרעג איינער אנדערש. רבי לייבל וויליגער די גרויסע רבנים אין בארא פארק האט געגעבן א שיעור ראש כולל האט געגעבן א שיעור אין סטאלין פאר סוכות. דאס איז, איך קען די אלע שאלות נישט ווייל איך הער אויס רבי דוד שמואל ווען ער גייט אין די גאס, that's what he listens to, צו ערגעץ שיעורי תורה הלכה למעשה הערט ער אויס פון רבנים. האט ער געזאגט אז רבי לייבל האט דערציילט, ער האט גערעדט וועגן גשם, וועגן גיסן רעגן אינמיטן סוכות אויב מ'קען יא מאכן א ברכה צו נישט, האט ער געזאגט אז ווען מ'פרעגט מיך אויב מ'קען מאכן א ברכה בשעת מ'זיצט אין די סוכה און ס'גיסט, זאגט ער don't ask me, איך קען נישט פסק'נען אין דער שאלה, פרעג א צווייטער, זאגט ער איך בין געווען ביי מיין רבי דער קלויזענבורגער רב זכרונו לברכה, געווען חול המועד סוכות, ס'איז געווען נאכן דאווענען מ'איז אריינגעגאנגען צום טיש, ס'האט געגאסן א רעגן אפילו מ'האט אויפגעמאכט די שלאק פאר א second איז מען געווארן דורכגעווייקט. די קלויזענבורגער רב האט זיך אריינגעזעצט צו די סוכה מיט א מין שלוות הנפש as if it's a sunny day אין פלארידע, מיט די גרעסטע מאס רואיגקייט, ס'איז גערינען פון אלע זייטן, געמאכט א ברכה על היושב בסוכה, זאגט איך האב נאך אין מיין לעבן נישט געזען איינער מאכן א ברכה מיט אזא מין שמחה. so מ'זאגט מילא איך, מיך קענסטו נישט פרעגן, איך בין פסול לעדות, מיך, איך קען נישט פסק'נען די שאלה, I'm off limits, this question is not for me. דא אויך האט ער געזאגט איך קען נישט פסק'נען דא אין שמואל'ס שטעטל, איך קען נישט פסק'נען, פרעג א צווייטע רב זאל א צווייטער דיר פסק'נען. גייט צו רבי ירמי' בר אבא. די מעשה מיט די עירוב האט זיך אנגעהויבן אין בארא פארק ווען איינער פרעגט רב חזקאל האט ער געזאגט מען מעג. האט אים איינער געפרעגט וואס טוט די רב האט ער געזאגט פרעג נישט מיך וואס איך טו ווייל איך טראג נישט אין ארץ ישראל אויך נישט, ירושלים אדער whatever. okay. פאר זיך אליינס האט ער מחמיר געווען. פאר זיך אליינס מחמיר געווען, but he did פסק'ן. מייקל זיך. געוואלדיג. ההיא דאתא לקמיה דרבא. ס'איז געווען א פרוי וואס איז געקומען פאר רבא, זי האט געפרעגט, זי האט געשריבן א שטר מתנה אלס שכיב מרע מחיים ובמוות, און זי האט געוואלט וויסן, זי איז געזונט געווארן טאמער זי קען נאך אלץ חרטה האבן. so עבד לה רבא כשמעתיה, רבא האט געטון אזוי ווי זיין פסק, וואס אויב מען שרייבט מחיים ובמוות, קען די שכיב מרע מער נישט חרטה האבן, he told her sorry, האסט אוועקגעגעבן, it's over, there's no backsies. הוה קא טרדא ליה, she wasn't happy, זעט אויס זי איז געגאנגען אין בית יעקב און זי האט אים געפייניגט, געפרעגט קשיות און תירוצים, she gave him a hard time, זי האט נישט נאכגעלאזט. רבא האט געזען זי קען נישט פטור ווערן פון דעם, ווי האסטו גערופן א מכשפה פריער? אז רבא האט געזען ער קען נישט פטור ווערן, אמר ליה לרב פפא בריה דרב חנן ספריה, האט ער געזאגט צו רב פפא, דער זון פון רב חנן וואס איז געווען זיין סופר בית דין וואס שרייבט די שטרות, זיל כתוב לה, שרייב איר די following פסק, אז זי איז גערעכט, זי קען חרטה האבן פון די מתנה, אבער כתוב בה, שרייב דארט אין קליינע אותיות, די fine print on the bottom פון די שטר, סוחר עליהן או מתן. וואס מיינען די ווערטער? so די גמרא זאגט אין מסכת גיטין, די גמרא זאגט אין מסכת גיטין, איינער וואס דינגט, וואס? און. קען זיין ביסט גערעכט. יא יא, דו פרעגסט קשיות אויף מיר, איך ווייס נישט ווי ס'שטייט, what are you surprised? פיל אפילו נישט גוט, it's no big deal. על כל פנים, so מ'רעדט דארט וועגן איינער וואס סוחר פועלים, איינער וואס דינגט ארבעטארעס, און מ'רעדט וועגן א דבר, בקיצור בבא מציעא, נישט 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 גוט. יא, מורא'דיג, it's unbelievable ווי גוט מתיבתא האט עס, unbelievable. על כל פנים, so ער רעדט דארט וועגן איינער האט געדינגען ארבעטארעס, און ס'איז א דבר האבד, לאמיר זאגן סחורה וואס ווערט קאליע, and they backed out the last minute. זיי זאגן זיי ווילן נישט ארבעטן, now if they are not gonna come to work it's over, גייט ער פארלירן די גאנצע געלט. זאגט די משנה since they agreed פריער, קען ער יעצט גיין דינגען אנדערע ארבעטארעס פאר א העכערע פרייז, און לייגן די difference וויפיל ער האט געפלאנט צו צאלן די ארבעטארעס אויף די וואס האבן ארויסגע back ט. אדער קען ער זיי צוזאגן איך גיי דיך געבן סאך מער געלט, and then eventually to say איך האב געמאכט א joke, or דו האסט מיך אויסגענארט האב איך דיר צוריק אויסגענארט, קענסט מיך רופן אין בית דין, און בית דין איז gonna back that פסק. so רבא האט עס גענוצט אלס א לשון אז זי איז fooling this lady, און רבא האט געוואלט פשוט get me get her off my back, איך קען נישט deal ן מיט זי, זי לאזט מיך נישט לערנען, אבער נישט ווייל דאס איז די ריכטיגע פסק, so רבא האט געוואלט מרמז זיין אז עס איז נאר געווען כדי איר אוועקצושטופן, איר מתיר צו זיין, אז anybody וואס די פסק וועט אנקומען זאל וויסן אז למעשה זאל מען נישט enforce ן אזוי ווי רבא האט גע'פסק'נט. נאר די פרוי האט געלערנט אין בית יעקב, איז געווען א תלמידה חכמה, זי האט אויסגעהאלטן איר מאן, פארקערט איר מאן האט איר אויסגעהאלטן, אמרה האט זי געזאגט, זי האט געשאלטן she wasn't happy, זי האט געזען וואס רבא זאגט, האט זי געזאגט, ליטוה ארעיה, זיין שיף, די שיף פון רבא, זאל איינזינקען אין וואסער. אתאי קא מטית לי, דו ווילסט מיך אויסנארן? so די חכמים, די תלמידים וואס האבן געהערט ווי זי שעלט, האבן זיי אנגעכאפט אמשינהו למאניה דרבא במיא, זיי האבן אנגעכאפט רבא'ס קליידער, און זיי האבן עס אריינגעלייגט אין וואסער, זיי האבן געוואלט ס'זאל מיט דעם מקוים ווערן די קללה וואס זי האט געשאלטן רבא. אבער ואפילו הכי לא איפרק מטיבא למעשה, רבא איז נישט אינגאנצן געראטעוועט געווארן, למעשה איז געווען עפעס א שיף פון רבא וואס איז וואס איז איינגעזינקען. פארוואס? ווייל אפילו א פשוט'ע מענטש, you gotta be careful מיט א קללה, especially איינער מיט א צובראכן הארץ, דארף מען זיין זייער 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 careful. so, מסתמא די פרוי האט פארלוירן איר גאנץ פארמעגן און איז געווען גאר פארווייטאגט. די גמרא זאגט אין מגילה ט"ו עמוד א', אל תהי קללת הדיוט. קלה בעיניך. זיי careful מיט א קללה פון א איד דארף מען אכטונג געבן. נאר פארוואס טאקע האט עס געארבעט? ווייל באמת איז די קללה, האט רבא נישט גע'פסק'נט ריכטיג. ווייל מ'זאגט אויבן אז מ'האט נישט גע'פסק'נט אזוי ווי רבא. אויב אזוי איז די קללה געווען א ריכטיגע קללה. כ'געדענק כ'בין געווען א בחור, איז געווען א צווייטע בחור וואס האט געהאט dyslexia, האט נישט געקענט ליינען גוט, but ער איז אלעמאל געזעצן מיט תלמידי חכמים, פלעגט נאכלויפן תלמידי חכמים שמועסן און לערנען. אינעווייניג האט ער basically גארנישט געקענט, אבער פלעגט ארומלויפן. איך געדענק מיין פעטער שלום קעסלער האט, ר' שלום קעסלער האט גע spend ט אסאך צייט מיט אים, געזעצן שעה'ן לאנג און געלערנט. על כל פנים, ער פלעגט ארום גיין צו גדולים. ער איז געגאנגען אמאל צום לינזער רב זיך פארהערן הלכות שבת. so דער לינזער רב, א גאון עולם, האט געשמועסט מיט אים אביסל און ער האט געזען אז שוין, ער האט קיין ידיעות, but אבער ער האט געוואלט א צעטל. האט אים געשריבן א צעטל אז עס לערנען און חזר'ן און לערנען און חזר'ן און לערנען און חזר'ן וועסטו אויפוואקסן א גרויסע תלמיד חכם. און עפעס א מין חכמה, ער איז ארומגעגאנגען, ער האט נישט געוואוסט וואס שטייט דארט, ער האט געהאט א צעטל פון לינזער רב, ער איז ארומגעגאנגען ווייזן ער האט א צעטל פון לינזער רב. so אין קראון הייטס איז געווען אין באבוב געווען איינער פון די אלטע אידן פון פאר די קריג האט געהייסן, כ'דענק נישט זיין לעצטן נאמען, הירש? I'm not sure. על כל פנים, די סאניקע דיין, סאניקע דיין, פלעגט, וואס? שפאלטער, יא, דער צווייטער, דער עלטער, I'm sorry, sorry, איך האב נישט, יעצט פארשטייסטו פארוואס דו זיצט דא אויבן אן, פארשטייסט פארוואס דו זיצט אויבן אן, ר' מרדכי שפאלטער, סאניקע דיין, על כל פנים, ער האט געזעצן און פארגעלערנט א שיעור אין בית מדרש, ווי די גאנצע בית מדרש בית מדרש איז געווען מסתמא פון צוויי שורות, יא, עפעס א דינע hallway, א 20 house מסתמא, און עס איז געזעצן א בחור'ל דארט, און עס איז מסתמא געהאלטן מיט מאכן די פאות, און האט זיך גאר שיין צוזינגען, ער האט נישט געקענט פארלערנען, עס האט אים געשטערט פון פארלערנען, זאגט ער, בחור! עסט אזוי זיצן און לערנען ביז עסט ווערן אלט, עסטו אויפוואקסן א גרויסע גרויסע, אני pause, חזן, און ווייטער געגאנגען, give me a break, אמאל איז דא, מען קען נישט פטור ווערן, דארף מען זאגן די ריכטיגע זאך, מען זאל מען זאל אים אפלאזן. זאגט די הייליגע משנה, סאו מען לערנט א שכיב מרע וואס פארשרייבט אלע נכסים אלס א מתנה פאר אנדערע מענטשן, נאכדעם איז ער געזונט געווארן, איז די מתנה null and void, it's cancelled out. so דא גייט די משנה רעדן, וואס וועט זיין ווען ס'דא א ספק, אונז ווייסט מען נישט יעצט וואסערע status האט די מענטש געהאט בשעת ער האט געגעבן די מתנה פון די שכיב מרע, איז ער געווען א געזונטע מענטש אדער איז ער געווען א קראנקע מענטש. so איינער שרייבט אוועק אלע זיינע נכסים פאר אנדערע מענטש מיט א שטר מתנה, but לא כתב בה, נישט געשריבן א לשון that would show אז ער איז געווען בשעת מעשה א שכיב מרע, און אויך נישט אז ער איז געווען א געזונטע מענטש. so מ'וועט זען אין די גמרא, דף קנ"ד עמוד א', דאס הייסט די מארגענדיגע דף, אז ביי שטר מתנת שכיב מרע איז די מנהג געווען אז די נושא מתנה שרייבט, מען שרייבט אין די שטר אז בשעת ער איז געלעגן אין בעט קראנקערהייט האט ער עס אוועקגעשריבן. ווען א מענטש איז א געזונטע מענטש שרייבט מען אריין די לשון ווען ער איז געגאנגען אויף די אייגענע פיס אין גאס, ער איז געווען געזונט. נאר אין די שטר איז נישט געשטאנען פון קיין איינע פון די לשונות און ממילא ווייסט מען נישט אויב ער איז געווען א געזונטע מענטש אדער א קראנקע מענטש. איי די עדים? די עדים are also nowhere to be found, they traveled, they're not around, ממילא קען מען זיי נישט פרעגן. so איז דא א מחלוקת. ער זאגט, הוא אומר, דער נותן, דער donor, זאגט שכיב מרע הייתי, ער איז געווען קראנק און ממילא מעג איך יעצט אז ער איז געווארן געזונט קען איך חרטה האבן און cancel ן די donation. והן, די מקבלי מתנה פארשטייט זיך אומרים זאגן, בריא היית, דו ביסט געווען געזונט און ממילא it's a permanent gift, you can't back out of it. איז די הלכה, די תנא רבי מאיר האלט, אז דער נותן צריך להביא ראיה ששכיב מרע היה, ער דארף ברענגען proof, ברענג א receipt פון medication, צו פון די דאקטער אז ער איז געווען קראנק דעמאלסט, און טאמער נישט איז די מתנה א permanent מתנה און זיי גייען בלייבן מיט די gift, דברי ר' מאיר. וחכמים אומרים, די חכמים זאגן המוציא מחבירו עליו הראיה, היות די נכסים זענען אין די חזקה פון די נותן, right, ער איז מחזיק געווען די property ביז יעצט, אויב אזוי דארף די מקבל מתנה ברענגען א ראיה כדי צו קענען צוריק באקומען די מתנה. זאגט די הייליגע גמרא, ההיא מתנתא דהוה כתיב בה, ס'איז געווען א שטר מתנה וואס איז געשטאנען, כד הוה קצי ורמי בערסיה, בשעת דער חולה איז געלעגן אין בעט, ולא כתיב ביה, ס'איז נישט געשטאנען, ומגו ארעיה איפטר לבית עולמיה, אז פון די קראנקייט איז ארויפגעגאנגען to a higher and higher place. so מ'פלעגט שרייבן די שטר מתנות פון א שכיב מרע, even though ער האט נישט געשריבן די שטר, but נאכדעם וואס ער איז געשטארבן האבן עדים געשריבן אז ס'איז געווען א מתנת שכיב מרע מ'זאל נישט קענען מערער זיין און cancel ען. נאר ביי די פאל שטייט ער איז געווען א שכיב מרע, ס'שטייט אבער נישט נישט אז ער איז אויפגעשטאנען פון די קראנקייט אינצווישן ביז די פטירה, און די עדים זענען אויך נישט דא, so מ'ווייסט נישט אויב ער איז געגאנגען directly צום קבר אדער אינצווישן איז ער אויפגעשטאנען, אויב אזוי ווייסט מען נישט אויב ער איז נפטר געווארן פון דער קראנקייט, אויב אזוי איז די מתנה א שטארקע מתנה, א permanent מתנה, אדער טאמער איז אויפגעשטאנען דערמיט, און ממילא was cancelled out, און ס'וועט גיין צוריק צו די רעגולער יורשים, נישט צו דעם מקבל מתנה. so יעצט ווייסט מען דאס איז קלאר, he is dead. ער איז טויט, ער איז נישטא, ער איז נישט available. די מקבלים ווילן אבער באקומען די מתנה. די יורשים שרייען, ער איז אויפגעשטאנען צווישן פון דער קראנקהייט, ממילא איז די מתנה בטל. נאכדעם איז ער נאכאמאל קראנק געווארן און פון דעם איז ער געשטארבן. נאר דאס איז אנדערש פון די משנה וואס אונז האבן געלערנט ביז יעצט, וואס דארטן איז דער מענטש נאך אלץ בחיים, מען רעדט וועגן דעם מענטש אליינס, ער טענה'ט אז מען מבטל געווען די מתנה. דא איז קלאר ער איז געשטארבן. די שאלה איז געווען איז עס וועגן יענע קראנקהייט, or there was a pause אין מיטל ממילא everything was cancelled out און ער איז געווארן קראנק נאכמאל א separate קראנקהייט. קנ"ג עמוד ב', אמר רבה, הרי מת, זאגט רבה, לאמיר נעמען די שאלה, הרי מת, דער מענטש איז טויט, והרי קברו מוכיח עליו ס'דא א גרויסע שטיין אינעם מצבה, ער קען עס נישט ארויף push ן, there's nothing he could do. אויב אזוי, היות יעצט איז דער שכיב מרע געווען קראנק, יעצט ווייסט מען ער איז טויט, ממילא דארף מען אננעמען מן הסתם איז ער מסתמא פון דעמאלטס געשטארבן פון יענע קראנקהייט, ער איז נישט געווארן געזונט אינצווישן, ממילא די מתנה א permanent מתנה. אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט, פארוואס זאגסטו אז די מיתה צום סוף איז proof אז ער איז נישט אויפגעשטאנען אינצווישן? השתא מת, השתא יעצט, כעת, ומה ספינה, א רעגולער שיף וואס איז איינגעזינקען אין ים, שרובן, רוב מענטשן וואס שטייען, וואס מען טרעפט דארטן, גייען לכאורה לאבד, זיי גייען לכאורה פארלוירן ווערן. ווי סטעפאנסקי זאגט ביי די Titanic איז געווען 2100 מענטשן אויפן שיף, און 1500 זענען דערטראנקען געווארן, 700 זענען געבליבן לעבן. so רוב מענטשן ביי א שיף וואס זינקט איין, נעמט מען אן רוב מענטשן זענען געשטארבן. אזוי קומט אויס 2100 total. The number was. איך האב נישט insured די אלע מענטשן, ממילא קען איך נישט וויסן. על כל פנים, בערך די number איז געווען בערך. על כל פנים, ס'איז געווען מער ווי צוויי דריטל זענען דערטראנקען געווארן, איין דריטל איז געראטעוועט געווארן, בעיקר געווען פרויען און קינדער, איך האב געטשעקט די יונגסטע, די לעצטע איבערלעבער איז געשטארבן אין 2012. נו, נו, help me out, יא. Okay, how many of them survived? נו. So 59, how many survived? I guess געווען 2215 און 7. די לעצטע איז געשטארבן אין 2012, I think she was in her 90s, די לעצטע איז געווען 2 חדשים אלט בשעת די שיף און. 705 people. Thank you. Okay, so the numbers were good. סך הכל די total. So מיין math איז נישט גוט. מיינע numbers זענען גוט. די math איז נישט גוט, okay. Flow איז דא, קשיא דא, flow איז די פראבלעם. Anyway, אמר ליה אביי, זאגט אביי, השתא מה דאך יעצט, מה אויב מען טרעפט ספינה, א שיף וואס זינקט איין, שרובן, רוב מענטשן וואס זינקען איין, לאבד גייען פארלוירן ווערן. מיט דעם אלעם, נותנין עליהן גייט מען זיי מספק פסק'נען, חומרי חיים וחומרי מתים, מ'גייט זיי געבן די הארבקייט פון ביידע. די משנה זאגט אין מסכת גיטין, נישט אין בבא מציעא, אז אונז נעמען אן אז מן הסתם, איך קען נישט אננעמען מן הסתם זענען זיי געשטארבן, נאר מספק גיי איך מחמיר זיין ביידע וועגן. למשל, די הלכה איז אויב ס'דא א בת כהן, א בת כהן as long as she is single קען זי עסן תרומה. איינמאל זי האט חתונה מיט א ישראל קען זי נישט עסן קיין תרומה. טאמער האט זי קינדער איז אפילו נאכדעם וואס די מאן שטארבט קען זי אויך נישט עסן קיין תרומה. טאמער אבער איז די מאן געשטארבן אן קיין קינדער גייט זי צוריק צו איר טאטע'ס הויז. זאגט די משנה ניין מען גייט צו געבן חומרי חיים, קען זיין די מאן לעבט נאך איז זי ווייטער אסור צו עסן תרומה. כ'גיי מחמיר זיין מספק, קען זיין די מאן לעבט, גייט זי נישט קענען עסן קיין תרומה, די זעלבע זאך פארקערט, א בת ישראל וואס האט חתונה געהאט צו א כהן קען עסן תרומה, טאמער האט זי קינדער קען זי ווייטער עסן תרומה אפילו נאכדעם וואס די מאן שטארבט, טאמער אבער איז ער געשטארבן אן איז געווען אויף די שיף, מען ווייסט נישט צו ער לעבט צו נישט, אויב אזוי לכאורה וואלט מען געקענט זאגן טאמער אונז נעמען אן אז ער לעבט קען זי ווייטער עסן, גייט מען געבן חומרי מתים אז קען זיין ער איז געשטארבן ממילא מעג זי שוין פון יעצט נישט עסן קיין תרומה, איז נותנין עליהן חומרי חיים וחומרי מתים. אויב אזוי ביי א פאל ביי חולין וואס מען שרייבט א צוואת שכיב מרע שרוב חולין לחיים, רוב קראנקע מענטשן שטייען אויף, געווענליך איינער האט א cold איינער האט א פיבער ווערט מען צוריק לעבעדיג, אויב אזוי איז לא לא כל שכן אז עס דארף מען חושש זיין אז די שכיב מרע איז געווארן געזונט און נאכדעם איז ער נאכאמאל קראנק געווארן, אויב אזוי זאל מען אננעמען אז מסתמא איז די מתנה בטל געווארן. So זעהן מיר דא א מחלוקת, אביי האלט even though ער איז געווען קראנק איז דאס נישט קיין ראיה אז ער איז געשטארבן פון די קראנקהייט, ווייל רוב חולים לחיים, רבה האט געהאלטן אין הכי נמי דער מענטש איז געווען קראנק, אבער ס'דא א רוב, רוב חולים מתרפאין, אבער דא מ'רעדט דער מענטש איז שוין געשטארבן, דער מענטש האט א גרויסע מצבה מיט א death certificate, חברה קדישא איז אריינגעקומען דא, ער איז געשטארבן, ער חברה קדישא מאן confirmed ער איז געשטארבן, איז זיכער מסתבר צו זאגן אז ער איז געשטארבן פון יענע קראנקהייט. זאגט ס'אמאל אריינגעקומען א א איד איז אריינגעקומען צו א חולה, צו א דאקטער, און דער דאקטער זאגט אים, I don't know how to tell you this, but the news is terrible, it doesn't look good, you probably have 2 weeks. ס'הייט זיך ער איז געווארן מורא'דיג צובראכן, לויפט ער אריבער צו א מקובל, און ער געבט איבער א קוויטל, דער מקובל קוקט, דרייט אהין, דרייט אהער, צינדט אן די smoke, דרייט, כ'ווייס נישט וואס ער טוט, anyway, ער זאגט די מצב איז גאר שווער, 2 וואכן און דאס איז עס. פארשטייט זיך די איד האט עס נישט געוואלט הערן, לויפט ארויס בכעס, און די fee האט ער זיכער נישט געצאלט, יא, נישט גע swipe ט די credit card, אז פאר אזא diagnosis דארף מען נישט swipe ן קיין credit card. מה עשה הקדוש ברוך הוא, ס'גייט דורך אפאר יארן, דער מענטש לעבט און לאכט, ס'פארט אלעס פיין, און ער טרעפט דעם מקובל. גייט ער צו, גייט צו דער רב צו אים און פרעגט אים, דו דערקענסט מיך? זאגט ער, ניין, איך דערקען, אבער ער האט נישט געוואלט דערקענען, זאגט ער, ניין, איך דערקען דיך נישט, איך בין דער מקובל וואס ביסט געקומען יענע יאר. זאגט ער, געב א קוק, I'm still doing fine. זאגט ער, יא, זאגט ער, די מופת האט נישט געארבעט. זאגט ער, דאס איז ווייל דו האסט נישט געצאלט, ווען דו וואלסט געצאלט וואלט די מופת געארבעט, די reason ס'האט נישט געארבעט איז ווייל דו האסט נישט באצאלט. על כל פנים, רוב חולים לחיים, מ'ווערט צוריק געזונט. אמר רב הונא, בריה דרב יהושע האט רב הונא געזאגט אין נאמען פון רב יהושע, איך וועל פארענטפערן די קשיא אויף רבה, כמאן אזלא הא שמעתא דרבה, וועם גייט די הלכה פון רבה? כרב נתן, אזוי ווי רב נתן אין די following ברייתא. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, מען רעדט דארטן וועגן א שטר מתנה, וואס שטייט נישט קיין לשון, ס'שטייט נישט ווי אזוי ס'רעדט זיך, צו ס'איז געווען א מתנת בריא, צו ס'איז געווען א מתנת שכיב מרע, there's no mention of his medical state. איז יעצט דא א וויכוח צווישן די נותן און די מקבל, אויב וואס זיין status איז געווען בשעת ער האט געגעבן די מתנה. מי מוציא מיד מי, ווער האט שטערקערע כוחות עס ארויסנעמען פון די צווייטע זייט? צי זאג איך הוא מוציא, דער נותן קען ארויסנעמען מידיהן פון די מקבלים בלא ראיה, in other words כ'גיי זאגן even though די מקבלים זענען שוין מוחזק אין דעם, קען דער נותן ארויסנעמען די מתנה, די נכסים פון זיין הענט אן ברענגען א ראיה אז עס איז דעמאלס געווען א שכיב מרע, ווילאנג זיי גייען נישט ווייזן proof אז ער איז געווען געזונט דעמאלס לאמיר זאגן אז ער האט געשפילט volleyball צו וואס, ער איז געווען געזונט און פריש, פארוואס ווייל די נכסים איז געווען מוחזק אין זיין רשות, גיי איך זאגן ס'בלייבט ווייטער מוחזק אין זיין רשות, אויב אזוי he has the upper hand, והן אין מוציאים מידו, זיי קענען נישט אוועקנעמען נכסים פון זיין האנט, אלא בראיה נאר טאמער מיט א ראיה אז ער איז געווען געזונט בשעת מעשה, דברי ר' יעקב. ר' נתן אומר, ר' נתן זאגט, אויב בשעת דער נותן קומט צו אונז אין בית דין, וואס איז ער יעצט? לאמיר קוקן אויף אים באשר הוא שם, בריא הוא איז ער געזונט, דעמאלס עליו הוא להביא ראיה, דארף ער ברענגען א ראיה, די burden of proof איז on די נותן, שהיה שכיב מרע אז ער איז דעמאלס געווען קראנק, ווייל די קוק יעצט וואס איז די מצב יעצט, יעצט איז ער געזונט, ברענג proof אז פריער געווען אנדערש, און טאמער נישט, גיי איך אננעמען אז ער איז דעמאלס אויך געווען געזונט, און ער קען נישט חרטה האבן פון די מתנה. נאר ואם שכיב מרע הוא, אויב איז ער יעצט ווייטער קראנק, איז עליהן אויף די מקבל להביא ראיה שבריא היה, דארפן זיי ברענגען proof אז ער איז דעמאלס געווען געזונט, ווייל טאמער נישט נעם איך אן ער איז געווען א שכיב מרע אזוי ווי ער איז יעצט און ממילא קען ער חרטה האבן. ווייל לכאורה די מחלוקת גייט גיין, רבי יעקב האלט אז אלעמאל accept איך די טענה פון די נותן אז בזמן די נתינה איז געווען א שכיב מרע אפילו אויב ער איז יעצט געזונט נעם איך נישט אן אז מן הסתם איז ער געווען געזונט אויך בשעת די נתינה, נאר איך נעם אן, איך האב מורא, קען זיין די שכיב מרע איז געווען קראנק און ער איז געווארן געזונט אזוי ווי רוב חולים וואס אונז האבן א חזקה אז זיי ווערן געזונט לרוב חולים לחיים אזוי ווי אביי האט געשריגן. נאר רבי נתן זאגט איך קוק אויף די יעצטיגע מצב, וואס איז ער געווען פריער? איך בין קובע יעצט, קוק יעצט, און אויף דעם גיי איך base ן וואס איז ער געווען פריער. אויב איז ער יעצט געזונט, גיי איך זאגן ער איז דעמאלס געווען געזונט. אויב איז ער יעצט קראנק, גיי איך זאגן ער איז דעמאלס געווען קראנק. אויב איז ער האט רבה'ס פסק, גייען according צו ר' נתן. אמר רבי אלעזר, זאגט רבי אלעזר, ולטומאה כמחלוקת. א certain הלכה פון הלכות טומאה איז תלוי אין דער זעלבער מחלוקת וואס אונז האבן יעצט געשמועסט. דתנן, אונז האבן געלערנט א משנה מסכת טהרות. בקעה, א פעלד פון תבואה וואס איז surrounded מיט א gate, איז די הלכה בימות החמה, אין די זומער טעג, רשות היחיד לשבת, האט עס א דין, דער פעלד האט א דין אזוי ווי א רשות היחיד און ממילא טאר מען נישט ארויסנעמען פון א רשות הרבים אריין אין דער פעלד פון דער פעלד אריין אין רשות הרבים, ווייל עס איז ארומגענומען מיט מחיצות האט עס א דין אזוי ווי א רשות היחיד. אבער רשות הרבים לטומאה, ווען ס'איז דא א ספק טומאה, טאמער ס'איז לאמיר זאגן מ'טרעפט דארטן א קבר און ס'איז דא א שאלה טאמער א מענטש איז דארטן אדורכגעגאנגען, טאמער האט מאהיל געווען, טאמער ער האט געמאכט א אוהל איבער די קבר און ער איז טמא אדער נישט, דען גיי איך אים נישט מטמא זיין מספק ווייל למעשה דרייען זיך דארטן plenty מענטשן. so לאמיר זאגן א קליינע הקדמה וועגן הלכות טומאה, ספק טומאה. ביי ספק טומאה איז ווענדט זיך ווי איז געקומען דער ספק טומאה. טאמער ס'איז געווען אין רשות הרבים איז דא די כלל, ספק טומאה ברשות הרבים איז טהור. טאמער איז עס ספק טומאה ברשות היחיד איז מיט ספק גייט מען מטמא זיין. אפילו ס'איז א multiple ספיקות גייט מען אויך נישט מיקל זיין. ווי לערן איך ארויס דער חילוק? פון דיני סוטה. די סוטה איז א פרוי וואס האט, די מאן האט איר געווארנט זי זאל נישט אוועק גיין מיט א private, מיט א צווייטע מאן אויף א שטילע פלאץ, זי האט עובר געווען, זי האט זיך יא מייחד געווען מיט יענעם מענטש. די פרוי האט א הלכה, ווי לאנג מען איז נישט בודק די דיני סוטה, וואס שטייט אין די תורה, נעמט מען אן אז זי האט מזנה געווען, זי איז אסור צו איר מאן, טאמער איז ער א כהן טאר זי נישט עסן קיין תרומה, even though ס'איז נישטא קיין עדות אז זי האט למעשה געטון די עבירה, נאר מספק איז מען מחמיר, פארוואס? ווייל די פסוק רופט אן די category of זנות, זאגט די פסוק הייסט טומאה, so די גאנצע סוטה we're considering אזוי ווי א דין פון טומאה, אויב אזוי די פרוי וואס האט זיך מייחד געווען הייסט אזוי ווי א טמאה מספק. אויב אזוי ביי יעדע ספק טומאה גיי איך אויך מטמא זיין, ווייל די דין פון סוטה שטייט נאר ברשות היחיד, אויף א אופן ווי זי האט זיך באהאלטן צוזאמען מיט דעם מענטש אויף א private פלאץ. אויב אזוי יעדע ספק טומאה וואס איז טמא געווארן איז נאר, גיי איך נאר מחמיר זיין אויב ס'איז אין א באהאלטענע פלאץ, א private issue, א private situation, א private רשות היחיד, אבער אין רשות הרבים איז גייט עס זיין טהור מספק. פארוואס? איך לערן עס ארויס פון א פסוק, ס'איז א גזירת הכתוב. Now, די חילוק לגבי די הלכה איז נישט קיין חילוק אויב די פעלד האט מחיצות, די זאך, די deciding factor גייט זיין, דרייען זיך דארטן מענטשן אדער נישט? איז עס געווען א private setting אדער נישט? טאמער דרייען זיך דארטן דריי מענטשן אדער מער, האט עס א דין אזוי ווי א רשות הרבים, ווייל דאס הייסט נישט באהאלטן. טאמער ס'איז ווייניגער ווי דריי מענטשן, האט עס א דין אזוי ווי א רשות היחיד, רשות היחיד גייט מען זאגן ספיקו טמא, רשות הרבים גייט מען זאגן אז ספיקו טהור. Based אויף דעם, דער פעלד פון תבואה, ס'איז ארומגענומען מיט gates, בימות החמה, קען מען נישט, הייסט עס נישט קיין פלאץ ווי מ'קען זיך באהאלטן, ווייל היות מ'האט שוין געשניטן די תבואה, איז דער בעל הבית נישט מקפיד, קענסט אדורך walk ן מיין פעלד, דארפסט אנקומען אין בית מדרש, נוץ מיין פעלד אלס א shortcut, no issue whatsoever. Obviously רעדט מען ס'דא openings אין די gates, ס'איז נישט אינגאנצן גע seal ט, מ'קען אדורך walk ן. אויב אזוי האט עס דין אזוי ווי רשות הרבים לגבי הלכות טומאה, און יעדע שאלה פון טומאה אין אזא סארט פעלד איז ספק טומאה ברשות הרבים גייט זיין טהור גייט מען מיקל זיין. בימות הגשמים, ווען מ'רעדט וועגן די ווינטער דאס הייסט נאך די צווייטע רעגן וואס מ'פלאנצט שוין איין די תבואות ס'הייבט שוין אן צו וואקסן איז די מענטש מקפיד מ'זאל נישט דארטן אדורך walk ן, רשות היחיד לכאן ולכאן, סיי לגבי דיני שבת און סיי לגבי דיני טומאה, פארוואס? ווייל מענטשן גייען נישט אדורך דארטן, די מענטש גייט סתם זאגן please walk נישט דא אדורך, no trespassing sign גייט ארויפגיין איינמאל ס'הייבט אן צו רעגענען. So אויב אזוי, אונז ווייסן נישט ווען ער איז אדורכגעגאנגען, ווען די שאלה פון ספק טומאה צו ער האט מועל געווען אויפן קבר אדער נישט, ווען ס'איז געווען, איך ווייס נישט ווען ער איז אריינגעגאנגען. איז רבי יעקב און רבי נתן גייען האבן א מחלוקת דא לגבי די שאלה. לויט רבי נתן גייט זיך ווענדן ווען קומט ער יעצט מברר זיין די שאלה אין בית דין. איז יעצט אין די זומער טעג, נעם איך אן מן הסתם איז זיין כניסה אריין אין די פעלד אויך געווען אין די זומער, אויב יעצט איז זומער, ס'איז יעצט ווארעמע וועטער, מען גייט אדורך לרחצה, גיי איך זאגן דעמאלס איז ער אויך געווען לרחצה און מען אריין געגאנגען, האט עס א דין אזוי ווי א רשות הרבים, ספק טומאה ברשות הרבים איז ספיקו טהור. טאמער גייט ער קומען אין די ווינטער גיי איך זאגן אז ער איז אריין געגאנגען אין פעלד אויך אין די ווינטער, ווען ס'איז considered א רשות היחיד, א רשות היחיד איז ספיקו טמא מספק. נאר רבי יעקב גייט זאגן ער איז טהור, וויאזוי איז ער געווען ביז יעצט? ביז יעצט האט ער געהאט א חזקת טהרה, גיי איך זאגן ער האט ווייטער די חזקת טהרה, ס'גייט מיך נישט אן ווען די שאלה איז געפרעגט געווארן אין בית דין. נאר אין די משנה איז געשטאנען אז די דין פון די בקעה לגבי טומאה איז ווענדט זיך טאמער ס'איז זומער אדער ווינטער. זאגט רבא, ס'דא נאך איין פאל וואס מ'דארף צולייגן, די גאנצע שאלה גייט נאר זיין with one additional caveat. אמר רבא, לא שנו אז די בקעה בימות החמה הייסט א רשות הרבים לגבי טומאה, אלא שלא עברו עליה ימות הגשמים, ס'איז קיינמאל נישט אריבערגעגאנגען א ווינטער פון ווען מ'האט געמאכט די gates. אבל עברו עליה ימות הגשמים, טאמער ס'איז שוין יא אדורכגעגאנגען א ווינטער און ממילא האט שוין חל געווען אויף דעם א דין רשות היחיד לגבי דיני טומאה, האט דער פעלד פון יעצט און ווייטער אפילו יעצט די זומער, האט דער פעלד א דין אזוי ווי א רשות היחיד, לכאן ולכאן, סיי לגבי שבת, סיי לגבי טומאה, ממילא יעדע טומאה וואס גייט נאר זיין א שאלה, איז א רשות היחיד, אפילו בימות החמה גייט אויך האבן די דין אזוי ווי טומאה. Now דער רשב"ם איז מסביר מיט צוויי דרכים די שאלה, פארוואס? Number one זאגט ער ס'איז א סברה, ער ברענגט נישט וואס די סברה איז, אבער רבי דוד שפירא האט מסביר געווען קען זיין ס'קען זיין ווייל היות מ'האט גודר געווען, מ'האט געמאכט אז ס'האט א דין אזוי ווי בימות הגשמים, מ'האט געמאכט א gate ארום און ארום, בלייבט עס שוין מסתמא די gate גייט ווייטער שטיין אפילו אין די זומער אפילו ס'איז נישט נוגע, די gate גייט ווייטער שטיין ממילא גייט עס קיינמאל נישט צוריק גיין צו א רעגולער רשות הרבים. Number two, ס'איז א חומרא דרבנן. So based אויף דעם גייט אויסקומען אז די גאנץ כדי די דין די אז די בקעה די ליידיגע פעלד זאל האבן א דין אזוי ווי א רשות הרבים גייט נאר זיין איין מציאות ווי אזוי טאמער ער קויפט א וואלד ער שניידט אפ אלע ביימער ער שניידט אפ די ביימער ווייל ער פלאנט דא איינצוזייען תבואה און ער האט נאכנישט איינגעזייט יענע ערשטע יאר, יענע שנה ראשונה, גייט עס האבן א דין אזוי ווי רשות הרבים לטומאה, but everything else לויט רבא גייט האבן א דין אזוי ווי רשות היחיד, once it was categorized אין די ווינטער אלס א רשות היחיד, אפילו אין די זומער וועט עס אויך האבן ווייטער דין רשות היחיד, on that note, have a wonderful evening and thank you for listening.